Madam, misie, bonswar. Dan laktialite, rannman kann inn ogmante sa lane la. Nivo extraksion li 8,8 poursan. Sinon, letan dan pei li favorab pou nivo sikrozite dan kann. Mwa prosin, bann otorite pou fer enn mision prospeksion an Iran. Lobzektif, atir investisman dan sekter imobilie dan pei. Moris klase 33em selon dernie rapor Henley Passport Index. Bann Morisien kapav vizit 146 pei san ki zot bizin enn viza. Bann ka variol di sinz pe ogmante dan lemond, l'OMS inn deklans so pli gran nivo dalert pou sa maladi la. Enn bon nouvel pou lindistri kann ek disik. Rannman kann sa lane la, li pli bon ki lane dernier, swa 8,8 poursan kont 8 poursan an 2021. Selon Mauritius Cane Industry Authority, nou pe apros avek nivo extraksion kouma ti ena an 2020, akot li ti 9 poursan. Ziska zordi, 285 000 tonn kann inn kraze par trwa lizinn dan pei e ki inn fini prodwir 25 000 tonn disik. Reportaz. Fler kann bien zoli pou gete sezoursi. Partou atraver Moris, kapav trouv bann kann an florezon e sa peryod la, lakoup pe progrese. Rekolt sa lane la, li pou meyer ki lan dernie. Mauritius Cane Industry Authority finn anonse ki to lextraksion kann, li pou 8,85 poursan sa lane la, kont 8 poursan lane dernier. Sa to extraksion la, li pe rapros li avek 2020, kot ti ena enn to extraksion 9 poursan. Sa ameliorasion la, se gras a kondision klimatik sa bann dernie zour la. Lextraksion, se seki nou apel so commercial value, valer komersial ki nou ena. Pou nou ena boukou plis dextraksion ek nou kann, bizin ena enn diferansiel de tanperatir ant seki nou ena lazourne e leswar. Zot pou trouve ki se dernie tan, inn fer bien, bien fre leswar, e kanmem lazourne, latanperatir ti ase korek. Donk, sa diferansiel la, kan li depas enn sertenn sey, nou ena akimilasion di sik dan lakann. E la, nou dir nou extraksion pou monte. E nou pe trouve tandans sa dan lezour, dan lesemenn avenir, si sa kontigne, ki nou ena sa diferansiel de tanperatir ant lazourne ek leswar. Donk, pou ena akimilasion plis di sik dan lakann e osi sa demontre ki nou ena enn to dextraksion meyer e osi enn rises meyer. Si nou arive nou bway mem kantite kann ki lane dernier, definitivman, nou pou fer enn meyer lakoup, setadir nou pou gagn pli boukou disik sa lane la. Trwa lizinn dan Moris pe bway kann for for, anviron 285 000 tonn kann fini bwaye, enn prodiksion 27 200 tonn disik asezour. Terra finn prodwir 7671 tonn disik, Omnicane 7105 tonn ek Alteo 12 424 tonn. Touzour dan sa sekter la, letan ki pe fer aktielman, li bien bon pou prodiksion sikroz dan kann. Se seki MCIA, Mauritius Cane Industry Authority, pe dir, alor ki nou dan sezon lakoup, bann kouper kann ek bann lizinn, zot pe travay a plin tan, bann travayer dan sa sekter la, zot, zot pe kontan pou gagn overtime. Nou'nn al zwenn enn kouper kann ek enn travayer dan lizinn disik, rankont. Inkirsion dan bann karo kann Britannia. Ant tiz fler kann, pe paret silwet Ravin Ramkelawan ki pe travay. Sa abitan lokalite la, li ena 60 an ek li fer sa metie la depi 45 bann ane, avek mem pasion ek avek enn determinasion san fay. Enn metie ki finn permet so fami prospere ek viv de manier armoniez. Anfin, sa ki mwa mo'nn fer dan mo lavi, mo'nn avoy mo bann zanfan lekol, mo'nn travay, mo'nn koup kann, tousala. Me mo bien kontan, mo de garson mo ena, enn la inn rant lapolis, enn la inn fer liniversite, inn rant labank. Bizin travay pou gagn prosperite pou nou tou. Peryod lakoup, bann anplwaye karo kann kapav kont lor bann reveni adisionel. Enn lamann ki'nn tonbe depi lesiel pou boukou, enn don Bondie. Dylan Govinden, li enn operater dan lasal kontrol lizinn Omnicane. Sa papa ki ena enn tifi 10 an la, li kone deza kouma li pou depans so kas ek amelior so kotidien. Mo fer boukou bann progre dan sezon lakoup, kote sirtou mo fer konstriksion mo lamezon, e la, set ane si, mo ena renovasion mo lakaz, vwala. Me lakoup, li enn sezon extra inportan pou mwa. Ravin ek Dylan atribie zot reisit a dees Amatouke, ki vey lor zot kouma sa mama protektris la. Sitie dan leker bann plantasion kann dan Kan Diab, sa korvil la abrit enn stati Amatouke, ki ena 5 pie e ki dat plis ki 150 bann ane. Bondie la, zot dir, pran sou so bann zel protekter tou sa bann anplwaye karo kann dan landrwa la. Bann lane pase, me lafwa bann devo ki finn transmet de zenerasion an zenerasion res parey. Kann, li enn zafer ki extrememan sakre sa. Li sakre, li inportan pou nou tou. Toultan nou bizin pran benediksion kot mama la, tou le lane nou bizin pran enn ti benediksion. Ler nou priye Mama Touke, nou trouve nou ena rises, nou ena boukou kiksoz. Nou resi, nou resi dan nou lavi. Azordi, se lazourne mondial bann granparan ek bann vie dimoun. Tem sa zourne la, sa lane la, il porte encore des fruits dans la vieillesse. Anou al a la rankont enn koup granparan dan Saint-Hubert, Satanan ek Marie-Thérèse Langot, zot ena 78 ek 76 an, ek zot inn pas 61 an zot lavi ansam. Sa koup la, zot ena nef zanfan ek 13 tizanfan. Reportaz. Se dan vilaz Saint-Hubert, dan le sid de lil, ki Marie-Thérèse ek Satanan Langot, ki ena ant 76 ek 78 an, inn pas de dizenn dane travay pou progre zot fami. Bilan sa koup la, li inpresionan. Zot inn marye laz 15 an ek 18 an, an 1961. Fer 61 an ki zot viv ansam, zot ena nef zanfan ek 13 tizanfan. Nou'nn pas boukou mizer, bolom, bonnfam. Nou'nn travay dan lapropriete Risan, nou. Nou'nn travay, tonbe, leve ansam, nou ti ena boukou zanfan. Enn gran siklonn ti vini. Ki siklonn sa? Zervez. Zervez. Zervez inn vini, mo lakaz inn rekase. Mo dir, "Tonton, kouma nou pou fer aster?" Li dir, "Bizin dousman, dousman, nou bizin refer lavi." Travay, travay ladan, avoy zanfan lekol, ramas enn ti kas. Nou'nn koumans ranz enn ti lakaz tol. Mwa, nou'nn koumans ranz enn lasam beton, ranz deziem, ranz trwaziem. Depi azordi, nou ranz enn ti lakaz. Mo bann zanfan gran, zot tou marye. Aster, bolom, bonnfam, nou ansam. Kan li tonbe, mo get li, kan mwa mo tonbe, li get mwa. Ou bizin dakor ek ou fami, me mem nou ti mizer, me nou pa les nou zanfan derape. Dada ek Dadi la, zot dir ki zot kontan ki zot inn viv ase lontan pou okip zot tizanfan ki pe grandi dane an ane e ki'nn adopte bann valer familial. Nou relasion, nou korek ar zot. Mwa, parfwa, mo koze kouma enn kamarad. Bann tizanfan, kouma leve gramatin, kouma zot leve, zot vinn kot zot dada, zot dadi. Mersi. Pou lazourne bien pase. Enn bann ti garson dir nou ki li'nn grandi opre de so bann granparan e ki pou li, se enn privilez. Bann la inn montre nou pli boukou zafer, kouma, kan mama, papa pa ti la, bann la, dada inn aprann mwa inpe kouma travay, pios, tousala, dadi montre kouma fer louvraz, lav linz, tousala, ek inn montre ma ser kouma kwi. Si bann Langot inn gard zot bann granparan pre kot zot, ena boukou dimoun ki pa gagn letan okip zot bann gran dimoun de nos jours. Navin Kumar Kalichand, komiser adwin a la sekirite sosial, pe koz lor levolision de la fami a Moris. Et les grands-parents sont là comme des role models qui encadrent les enfants et les petits-enfants. Et avec l'industrialisation, les parents, ils vivent séparément, en majorité. Et les grands-parents, ils sont des réservoirs de connaissances. Et là, ils transmettent aux générations, aux petits-enfants, les bonnes manières. Zot port ankor bann frwi dan lavieyes. Se tem ki'nn swazir par Pap Franswa sa lane la pou mark lazourne mondial bann granparan ek bann personn aze. Bizin realize ki, avek zot lexperyans lavi, nou bann gran dimoun, zot ena touzour zot kontribision ki zot amene dan lafami. Nou koz devlopman, aster la, sekter imobilie dan Moris kapav gagn bann investisman depi Liran. Gouvernman morisien ansam avek Economic Development Board pe organiz enn mision prospeksion dan sa pei la. Sa mision la pou fer ant le 11 a le 21 out 2022. Se enn demars ki kapav et benefik a bann konpagni exportater dan Moris. Bann detay dan sa reportaz la. Moris rekonet kouma enn destinasion d'aprovizionnman fiab ek privilezie ki fourni bann prodwi de mark ek ot kalite a bann aster internasional. Dayer, zis pou zanvie a mars 2022, bann lantrepriz exportatris morisienn finn export 10,9 miliar roupi prodwi. Pou ranfors nou rezilians, Moris anvi konsolid, me osi diversifie ek explwat bann nouvo marse. Se dan sa loptik la ki gouvernman, an partenarya avek Economic Development Board, pou ena enn mision de prospeksion an out an Iran, trwa gran lavil konserne, notaman Teheran, Shiraz ek Tabriz. Nou pe esey diversifie le maximum an term de investisman, an term de komers, exportasion. E pou nou, enn pei kouma Liran, ki pa lwin de lil Moris, zot inn investi masivman dan le sekter imobilie a Turki, 8 bilion de dolar. Donk sa, se enn lot marse osi kapav explwate pou nou, sirtou ki nou ena bann smart cities. Epi, ena osi de profesionel iranien. Pe rod bann profesionel, ena enn mank de profesionel dan sekter textil, ICT, e dot, e dot. Nou ena tou a gagne. Se enn premie mision ofisiel, akote enn delegasion anviron 50 dimoun dan sa pei ki ena anviron 85 milion abitan la. Moris kont osi ranfors davantaz so bann relasion bilateral avek Liran ek bann kapasite a plizier nivo. Li pou kestion de bann negosiasion ek lakor dan diver domenn, par exanp, bann sekter prioriter ki Moris anvi promouvwar. Dezinvestisman potansiel iranien a Moris, sirtou dan le sekter prioriter ke nou, nou pe rod promot, tel ke lafarmasetik, le manufacturing dan le textil, agro-processing e dot sekter. E Liran, zot tre for dan sa bann sekter la. Il y a un plan pou ale diskite avek e, pou gete si nou kapav sign enn akor de libre-échange. Koumsa, nou gagn marse de 85 milion personn, sirtou pou nou textil e dot prodwi ki nou fabrike a Moris. Apart diplomasi ek lekonomi, tourism pou enn vole krisial dan sa mision la. Nou pou retenir, par exanp, bann tourism forums organize par Mauritius Tourism Promotion Authority dan sa trwa lavil la. Bann Morisien kapav vizit 146 pei san ki zot bizin enn viza. Se seki pe dir dan dernie klasman Henley and Partners ki inn pibliye sa semenn la, ladan Moris li klase 33em. Sa lindis la, li konpar lakse 199 paspor dan 227 destinasion akot pa bizin servi viza. Li baz li lor bann informasion ki fourni par IATA. Henley Passport Index, se enn klasman ki konsidere kom enn de bann plis fiab. Reportaz. Si vwayaze zame finn osi fasil, fransir bann frontier enn pei, li kapav enn veritab kastet, depandan nou nasionalite ek nou destinasion. Anefe, valer enn paspor, se rezilta so kapasite permet so detanter vwayaz libreman avek ou san viza. Kabine britanik konsey an sitwayennte, Henley and Partners, pibliye sak trimes enn klasman bann rapor ki ouver plis laport pou deplasman. Dapre sa indis ki port lor 199 pei la, paspor morisien ariv lor 33em ran. Bann detanter enn paspor morisien kapav vwayaz ver 146 pei san viza. Absans viza, li konpran egalman enn viza a larive, enn permi viziter ek enn otorizasion vwayaz elektronik kan rant a destinasion. Klasman li baze lor bann informasion ki gagne depi IATA, Asosiasion Internasional Transpor Aerien, ki zer baz de done lor bann vwayaz, enn baz de done inportan ek presi. De manier zeneral, liberte vwayaze inn konsiderableman ogmante depi piblikasion premie indis, 17 an de sela. An 2006, nonb mwayin mondial pei ki enn dimoun ti kapav vizite san viza, li ti 57. An 2022, sa inn vinn 107. Lindis la note egalman ki sanzman klimatik ek pandemi ena enn linpak kontini lor mobilite. Bann dimoun rod bann pei sir, stab ek ekonomikman prosper. Zapon figir a la premie plas sa klasman la, so bann resortisan kapav al 193 pei san viza. Singapour ek Kore di Sid ariv an ex aequo a la deziem plas avek 192 pei. Lasiri, Lirak ek Lafganistan ariv dernie dan klasman. S'engager pour l'allaitement, éduquer et soutenir, se tem pou Semenn Mondial Lalètman Maternel sa lane la. Se enn levennman ki fer sak lane pandan premie semenn mwa out dan Moris pou ankouraz bann mama alet zot zanfan Minister Lasante inn prepar enn plan daksion nasional 2022-2027 ki pou prezante le 1er out prosin. Bann detay. Zot inn ne ena mwins ki 24 er e ena ki pena ankor zot nom. Me zot mama finn desid pou ofer zot seki ena de meyer, setadir so dile maternel. Mo pou fer enn zefor, mo pou donn li tan gagn dile, parski avan mo premie bebe, mo zis 6 mwa mem mo kapav donn li, parski mo ti pe gagn ase dile. Me selman si mo fer mo zefor, tan gagn dile, mo pou donn li so dile 6 mwa, si trouve kapav donn li apre 6 mwa, si mo pou donn li. Ziska laz 2 an. Mo tipti inn bwar so dile maternel avek mwa e li pa'nn malad. Mo'nn trouv, koumadir, vremem linportans ki, koumadir, laletman maternel. Vwala, mo trouv li zordi enn ti garson bien for. Pou mo deziem bebe la, li osi mo pou fer mem parey, ki mo pou alet li pli souvan avek mwa. Dile maternel, li inik de par so konpozision e so bann bienfe pou zanfan la e mama la, li miltip. Li donn lenerzi ek nitriman ki nourison la bizin. Li ena bann antikor ki protez kont bann maladi infantil kourant. Dayer, Lorganizasion Mondial Lasante rekomann laletman maternel exklizif pandan 6 premie mwa zanfan la. Me selon l'OMS, zis enn zanfan lor trwa dan lemond alete exklizivman pandan 6 mwa. Dan Moris, pou ankouraz ankor plis aletman maternel, Minister Lasante ek Bienet finn elabor enn plan daksion nasional lor 5 an. Parmi bann ax intervansion, bann stratezi de promosion ek soutien pou aletman, reglemantasion komersializasion dile sibstitision ek ranforsman bann kapasite atraver formasion. E touzour selon l'OMS, bann zanfan ki finn alete gagn bann meyer rezilta a bann tes intelizans e pli tar, zot soufer mwins de sirpwa, dobezite ou diabet. Enn mo lor vaksinasion kont COVID-19, deziem doz vaksin pediatrik Pfizer pou bann zanfan 5 a 11 an pou fer demin, lindi 25 zwiye, ant 9 er ek midi dan sis sant vaksinasion. Apart bann zelev dan bann lekol ki pe paret alekran, sa vaksinasion la, li konsern osi bann zelev dan Crève-Cœur, l'Association of Disability Service Provider, lekol gouvernman R. Moti, Sunfield Private School ek Duxbridge South. Minister Fonksion Piblik inn fer enn atelie 2 zour resaman, 13 minister inn partisip ladan, akot sakenn inn prezant zot Business Continuity Plan, enn plan pou asir kontinite dezafer dan bann ka difisil. Le Point. Sa atelie de travay la ti etale lor 2 zour ek li ti ena pou obzektif donn bann zouti neseser a bann diferan minister pou ki zot kapav opere mem dan bann sitiasion difisil. 13 minister finn partisipe ek zot finn prezant zot Business Continuity Plan. Ena 13 minister, nou gagn 14 plan. Swit a sa, bann minister pou vreman striktire, zot pou kone ki bizin fer an ka ena bann disruptions dan le minister. Nou ogmant zot konpetans lor kouma devlop le plan, kot zot pa ti kone oparavan. E la, zot look forward ki sa formasion kontinie dan le fitir. Avek COVID-19, nou tou finn remarke ki ti ena bann disruption de bann servis le moman ki ti ena lockdown a Moris. E pou set rezon ki mintnan nou bizin fini ena enn plan daksion, enn plan de bann ki finn prepare par bann minister ek bann departman, fer bann formasion neseser. Atraver sa, zot pe brainstorm, gete, diskite, kot ena bann sanzman a refer, e pou ki nou get prepared for the future in case there is any crisis. Pandan sa evennman la, finn osi diskit lor ameliorasion bann servis o sin de la fonksion piblik. Yer, Lorganizasion Mondial Lasante inn met so pli gran nivo alert pou maladi variole du singe. L'OMS dir ki sa maladi la, li an irzans pou lasante piblik dan lemond. Ziska zordi, inn gagn plis ki 17 000 ka dan 74 pei. Sinon, sa fer plis ki 2 mwa depi ki'nn gagn bann ka variole du singe dan Lerop. Yer, dan Lamerik, inn detekte sa maladi la avek bann zanfan. Nou get meteo, aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver azordi, aswar ek boner demin gramatin, avek bann lapli izole lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 16 degre Celsius lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre Celsius lor bann rezion lakot. Demin pou fer bo tan pandan lazourne, sof inpe devlopman niaze tanporer dan lwes. Pou ena divan depi les sides ant 10 ek 20 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met 50 ki pou ameliore tigit tigit demin gramatin. Ainsi, bann sorti an ot mer dekonseye azordi aswar. Soley pou leve demin 6 er 42 ek li pou al dormi 17 er 50. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.